bahasa Rusia, bahasa Russisch, Prancis, Französisch, bahasa Englisch, Inggris, bahasa Spanisch. Spanyol. Damit wir uns im Untuk dapat internationalen berkomunikasi dalam Sprachengewirr dunia bahasa verständigen können, internasional, brauchen wir kita Übersetzer memerlukan und penerjemah Dolmetscher. dan Zum interpreter. Beispiel für Vorträge Misalnya mit untuk internationalen perkuliahan dengan Referenten und pembicara mehrsprachigem internasional Publikum. dan audiens An der multibahasa. Universität Di Innsbruck werden Universitas am Institut Innsbruck, für penerjemah dan Translationswissenschaft juru bahasa Übersetzer dilatih oder di Dolmetscher Institute for ausgebildet. Translation Der Studies. bekannteste Beruf ist Pekerjaan sicher yang der paling des terkenal tentunya adalah Simultandolmetschers. penerjemah simultan. Er hört den Redner Dia über einen mendengarkan pembicara Kopfhörer und melalui übersetzt headphone seine Worte dan sekaligus zeitgleich in eine menerjemahkan andere kata-katanya ke Sprache. bahasa lain. Sein Tempat Arbeitsplatz kerjanya ist die adalah ruang Dolmetschkabine. penerjemah. Daneben Ada gibt juga es yang auch den disebut sogenannten penerjemah konsekutif. Konsekutivdolmetscher. Beim Dalam penafsiran Konsekutivdolmetschen berurutan, spricht pembicara der Redner und berbicara erst dan wenn hanya der setelah Redner fertig pembicara selesai gesprochen berbicara, hat, spricht der barulah Dolmetscher. penerjemah berbicara. Als Sebagai Gedächtnisstütze alat fertigt bantu der Dolmetscher ingatan, dazu penerjemah Notizen membuat an. catatan Und sehingga damit er ia sich dapat die mengingat dengan Redestruktur lebih oder die baik einzelnen Merkmale der struktur, Rede, die einzelnen tuturan Aufzählungspunkte atau zum ciri-ciri Beispiel individual besser merken tuturan kann. tersebut. In der Ausbildung an der Poin-poin Universität individual werden die misalnya. Nachwuchsdolmetscher Selama auf den pelatihan künftigen mereka Beruf di vorbereitet. universitas, Das para Wichtigste penerjemah ist muda Praxis. dipersiapkan Das untuk karir Übersetzen, masa zum depan Beispiel mereka. auf Konferenzen, Yang paling verlangt penting dem adalah Dolmetscher latihan. einiges ab. Man Menerjemahkan muss misalnya schnell di sein konferensi im Denken, dass menuntut man banyak sehr hal dari spontan sich penerjemah. an verschiedene Anda harus Ausgangssituationen cepat anpassen dengan kann, pola pikir dass bahwa Anda man sich dapat sehr beradaptasi schnell, secara sehr spontan stark terhadap konzentrieren kann. situasi Es ist awal eine yang sehr hohe berbeda, Konzentrationsleistung, bahwa die man Anda beim dapat Dolmetschen braucht. berkonsentrasi Und dengan natürlich braucht sangat man perfekte cepat dan Kenntnisse kuat. in den beiden Ini Arbeitssprachen, mit adalah denen man tingkat arbeitet, konsentrasi yang sangat und tinggi einen sehr yang großen diperlukan saat Wortschatz, dass man menafsirkan. jederzeit Tentu saja, Anda flexibel genug ist memerlukan in seinen pengetahuan Ausdrucksmitteln, sempurna das tentang gesagt dua auch bahasa wirklich kerja so yang genau Anda wie möglich gunakan. wiedergeben zu können. Kosakata yang sangat Neben banyak Gesprochenem müssen berarti natürlich Anda auch Texte aller selalu Art cukup übersetzt fleksibel werden. dalam Um Fachtext berekspresi übersetzen zu untuk können, dapat braucht es exzellente mereproduksi apa yang Sprachkenntnisse telah und dikatakan das secepat entsprechende mungkin. Fachvokabular. Selain teks Davon lisan, unterscheiden wir das semua jenis literarische teks juga Übersetzen. perlu Beim diterjemahkan. literarischen Übersetzen Untuk menerjemahkan arbeiten wir teks mit Texten, khusus, die Anda ich memerlukan sag mal, dem keterampilan Vergnügen bahasa dienen, yang sangat mit baik Romanen, dan mit kosakata Gedichten khusus yang sesuai. beispielsweise, mit Kami Filmen auch, membedakannya wenn wir ins dari sastra. audiovisuelle und mediale Dalam Übersetzen penerjemahan hineingehen. sastra, Das kita heißt, da haben bekerja wir es dengan mit Texten zu teks-teks yang tun, menurut die etwas saya ausdrücken wollen, ditujukan die untuk expressiv kesenangan. sind, die nicht Dengan unbedingt novel einen dan direkten puisi, misalnya unmittelbaren dengan Nutzen für film, einen Kunden bahkan haben jika kita im melakukan Fachbereich. penerjemahan Auch für Filme audiovisual braucht es dan media. Übersetzer. Ini disebut Audiovisuelle terjemahan Translation heißt das dann in audiovisual der dalam bahasa Fachsprache. teknis, Das reicht mulai von dari Untertiteln subtitel bis hin zur hingga Synchronisation. dubbing. Dabei darf Tidak beim ada yang Übersetzen nichts hilang verloren saat gehen. menerjemahkan. Der Untertitel darf Subtitel eine gewisse dapat Länge memiliki haben panjang und eine tertentu gewisse dan jangka Standzeit waktu im Film. tertentu dalam Und film, oftmals wird dan eben mehr seringkali lebih gesagt, banyak wie man dann dikatakan wirklich tentang unterbringen bagaimana kann. Anda Und so wie es dann benar-benar auch tut, muss man dapat eben menyesuaikan, kürzen. dan Aber karena so, dass itu es Anda natürlich harus auch noch eine mempersingkat, passende Version tetapi agar abgibt. itu juga Oder menciptakan auch versi natürlich atau versi die yang sesuai. Konstruktion, überhaupt wenn es zum Beispiel Tentu Märchen saja, sind, wo dann alle konstruksinya secara Personen umum ganz jika gewisse misalnya Eigenschaften haben, adalah die sich ja dongeng yang semua ausdrücken, wie sie sich tokohnya mempunyai verhalten, ciri-ciri yang sangat sprachlich, dass man tertentu, die eben dann in cara der mereka Zielsprache, zum Beispiel im mengekspresikan Deutschen, diri, cara so mereka wieder konstruiert, berperilaku damit das secara gleiche linguistik. Feeling entsteht. Kemudian Das Anda Original wird oft mehrmals mengonstruksinya, angehört, damit der Übersetzer auch wirklich alles richtig kemudian versteht. Anda Ob mengonstruksinya Dolmetscher oder kembali dalam Übersetzer, bahasa beide saran, Berufe können misalnya am bahasa Institut für Jerman, sehingga Translationswissenschaft tercipta erlernt perasaan werden. yang sama. Neben der Yang Ausbildung geht asli es hier sering auch um didengarkan Forschung. beberapa kali agar Die Forschung in penerjemah unserem Bereich ist ganz, benar-benar ganz weit memahami gefächert semuanya und dengan weit benar. gestreut. Baik juru Hier bei bahasa unserem maupun Institut penerjemah, beispielsweise arbeiten wir kedua an einer profesi adäquaten tersebut dapat Ausdifferenzierung der dipelajari di Institut Translationstheorie. Studi Wir haben Penerjemahan. Textanalysemodelle für Selain literarisches pelatihan juga Übersetzen und für die tentang Didaktik in diesem penelitian, Bereich, die momentan penelitian di ausgearbeitet bidang werden. kami Wir sind im sangat-sangat Bereich luas dan tersebar Terminologieforschung luas. und Di sini Terminologie-Datenbanken di sehr stark. institut kami Vielen misalnya, Datenbanken kami legen wir sedang an. berupaya Das untuk heißt, membedakan wir teori haben auch da penerjemahan einen secara Praxisbezug. memadai. Und dann Kami sind wir memiliki derzeit auch noch model stark im analisis Bereich teks medizinische dan terjemahan Fachkommunikation. sastra Es gäbe noch dan sehr viel mehr aufzuzählen. di bidang ini yang Übersetzer und Dolmetscher, Berufe mit vielen dikembangkan sangat Möglichkeiten kuat und di in bidang einer penelitian globalisierten Welt mit vielen terminologi Sprachen dan database unverzichtbar. terminologi. Kami mengerjakan banyak database. Itu berarti kami juga memiliki relevansi praktis dan saat ini kami juga kuat di bidang komunikasi medis. Masih banyak lagi yang perlu dihitung.